Дойдубутугар уйгулахай олохпут саргылахай саргыбыт үүннэ Кыыс Аммам сиэриттэн эҕэрдэни эттэҕим буолуохтун. Күн доҕоттор ити курдук биһиги тойугунан, хомус дьүрүскэн тыаһынан бу үтүө сарданы саҕалыыбыт. Барыгытыгар уруй айхал үтүө сарданан биһиги Амма ытык сириттэн Муона Чараҥыттан быһа эфирбитин саҕалыыбыт. Олоҥхо ыһыаҕа Аммаҕа бу күннэргэ буола турар. Оттон бүгүн бэс ыйын сүрүбэ биирис күнэ, уопсайынан бэс ыйа ыһыах, бэс ыйа ыһыах ыһыллар кэмнэрэ. Онтон бүгүн бэс ыйын үрбэ биирис күнүгэр ыһыах күнэ буолар. Бэс ыйа Улуу Тунах ыйа алгыстаах кэм. Айыылар орто дойдуга хаһааҥҥытааҕар да чугаһыыллар. Бу ый былаһын тухары ыһыахтар буолаллар. Ыһыахтар айыылартан алгыс ыларга анаан оҥоһуллаллар. Саха омук үйэлэр мөхсөр мөһүннэрин туораан кэлбит үрдүк культуралаах омук буолабыт. Ону улуу олоҥхобут, ытык ыһыахпыт бигэтик бигэргэтэллэр. Онон дьэ хас биирдии саха сирин олохтоохторун, күндү көрөөччүлэрбитин бу үрүҥ тунах ыһыахтарынан истиҥник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Оттон бу күннэргэ саха телевидениетынан эһиги көрө олороҕут, дьэ олоҥхо ыһыаҕын биһиги барытын эһиэхэ анаан сырдата кэпсии олоробут. Онтон саҥа күн биэриибитигэр бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Амма улууһун баһылыга Степан Кузьмин, Амма улууһа уонна социальнай боппуруостарга баһылыгын солбуйааччы Нюргияна Илларионова, итиэннэ Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Россия Федерациятын уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ Клара Кириллина. Үтүө сарынан. Үтүө сарынан. Степан Николаевич, дьол-оҥхо ыһыаҕа Амма ытык сиригэр атын үһүс күнэ диэххэ диэн, сүрдээх үчүгдүк ытыҥаһыннаахтык, үрдүк көтөҕүүлээхтик буола турар. Хайдаҕый дьэ Эн бэйэн бу санааҥ хайдах бара турар олоҥхо ыһыаҕа? Өссө төгүл үтүө сарданан, оттон бастатан туран официальный арыллыы кэнтэн иккис күмүт болар. Бүгүн түмүктүүр күмүт, бүгүн киэһэ алта чааска биһиги үөрүүлээх быһыыга-майгыга манна биһиги олоҥхобут ыһыаҕын хабыахтаахпыт. Биһиги була ытык дуоҕабытын Ньүрүҥгүрүй улууһугар биэриэхтээхпит. Эһиил буолуохтаах Ньүрүҥгүрүй эһиилги олоҥхо ыһыаҕа Ньүрүҥгүрүй улууһугар буолар. Онтон олоҥхобут ыһыаҕын этэр буоллахха, онтон биһиги оттон маннык тиэмэ сыанабыл биэрбэппит. Ол эрэн биһиги дьон-сэргэ, норуот сыанабылын иһиттэхпитинэ, барыта оттон этэҥҥэ, үрдүк таһымнаахтык баран иһэр диэммит оттон дьон сыанабылын истэммит оттон үөрэбит эрэ. Онтон биллэн турар бу улууска саҥа сүүрээн киллэрэр буоллаҕа дии бу маннык хамсааһыннар, маннык тэрээһиннэр. Онтон чахчы көрөөччүлэрбит эмиэ көрөн сөхпүт буолуохтааххыт. Ото улуус дьоно олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэммиттэрэ өтө көстөр, барыта уурбут-туппут курдук, тып-тап курдук. Маннык бэлэмнэнии кэмигэр дьэ дьон-сэргэ сомоҕолоспут, биир санааҕа кэлбит буолуохтаах. Бу туһунан баһаалыста. Оннук түһүрдээх эпкэттигит үтүө күнүнэн күндү республика бары олохтоохторо бу алгыстаах Амма туонатыттан барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ тириэрдэбит. Биһиги Аммалар оттон долгуйан туран күүппүт ыһыахпыт күн бүгүн аны бүтэрэ бу кэлбит эбит. Бүтэрэ бу кэлбит. Биһиги бэлэмнэнэн баран биһи бу ыһыахпытыгар бэлэмнэниибитигэр сүрүн концепциябыт дии Клара Романовна бу түмүү этэ. Ол курдук бу сыллар тухары ордук оттон били бу чугаһаатаҕына диэбит курдук бу сылга сүрдээх элбэх нэһилиэктэрбитинэн бары дьоммут өрө көтөҕүллэн туран биһиги Аммаҕа ыытыллар олоҥхобут ыһыаҕа олох тупсаҕай буолуохтаах, тупсаҕай көстүүлээх буолуохтаах, сонун туспа тэрээһиннэрдээх буолуохтаах. Ол курдук оттон бээһээ бүгүн сүрдээх үчүгэйдик этилиннэ 111 кырыымпа киирэн аһыллыыга кытынна. Бэҕэһээ манна бу сыанаҕа биһиги народнай худуоһунньукпут Михаил Михайлович Носов уруһуйдарынан кини уруһуйдаан хаалларбыт материалларынан биһи нэһилиэктэрбит 14 нэһилиэкпит барыта туспа-туспа били таҥастарын, туттар тэриллэри, этнографическай материаллары бу сыанаҕа көрдөрбүппүт. Онно эмиэ кырыымпабыт кэлэн манна 11, 111 кырыымпабыт доҕуһуоллаабыта. Онтон даҕаны атын өссө тэрээһиннэрбит сүрдээх элбэхтэр. Дьон-сэргэ ото били долгуйа барытын кэтии сылдьабыт, дьон-сэргэ туох чин суруйарын бэһэ түүннэри тиийэн дьиэбитигэр ааҕабыт да уоннаттан онтон үрдээҕин күн бүгүн биһи бэйэбит астынан турабыт онон бүгүҥҥү күммүт эмиэ этэҥҥэ ааһыы диэн үрдээҕин диэн эрэнэбит. Ото оҕолор олоҥхону толорбуттара эмиэ балай дөөр буолла дии. Маныаха дьэ эмиэ биир төһүү күүс бэйэтин кылаатын киллэрбит бу Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгиттэн төрүттээх биллэн турар бу Аммалар киэн туттар сүдү киһилэрэ оҕолору дьэ олоҥхоҕо сыһыарбыт Анисия Софронова буолар. Дьэ олоҥхо ыһыаҕа ыччакка төһө суолталаах буолуоҕай? Олоҥхо үтүө сыдынан телевизоры көрөөччүлэр сахалар улахтаахтара барыгытыгар үтүө сарсыарда ыһыаҕынан олоҥхо диэн эдэр ыччакка суолтата үрдээн иһэрэ көрөргө истэргэ үчүгэй уонна оҕону духовнай культурно-этнографическай идентификацияны оҥорорго саамай бастыҥ улахан инструмент бу олоҥхо буолар буоллаҕа дии. Ол онно бу биһиги Амма улууһугар өр сыл үлэлээбит оҕону иитиигэ республика биллэр улахан педагог Анисия Даниловна Софронова туһунан кинигэ тахсан презентацията буолла. Киниэхэ аналлаах тэрээһин бөҕөтө ааста. Онтон мин тус бэйэм буоллаҕына бу ис хоһоонун оҥорууга уонна концепция суруйуутугар Ньургуяна Ивановна халаттатынан кыттыбытым. Манна редакторынан Шишигина Феврония Васильевна сылдьыбыта уонна көмөлөспүтэ культура министра Ноев Афанасий Иванович сэҥээрэн барытын көннөрөн чопчулаан биэрбитэ. Ол Саха сирин олохтоохторугар, общественноһыгар тириэрдээри гыннар өйбүтүн-санаабытын баҕаһа республика халайааччылара үчүгэй баайтатыыга хабан ылан ордук Александр Николаевич Жирков саамай сөпкө эттэ. Бу Саха сирин олоҥхото сайдарыгар улахан кылааттарын киллэрбит дьоннор хайдалаах улус буолар көһүннэ тэрээһиннэриттэн. Иккиһинэн буоллаҕына биһиги саха норуота туспа бэйэтин тылынан үөрэхтэнэригэр, хаһыаттарынарыгар, сурунаалланарыгар, бэчээттэнэригэр үрдүк оҕону уурбут нуучча просветительскай өйүн-санаатын улахан очага манна Аммаҕа Солобудаҕа баар этэ. Ону киллэрбиппит бэҕэһээ эмиэ көһүннэ. Иллэрээ күнтэн саҕалаан Виктор Николаевич Васильев олоҥхону аан бастаан киллэрбит киһи этнограф учуонай туһунан кинигэ эмиэ таҕыста. Дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрилиннэ. Аннык. Сөп. Степан Николаевич, оттон эн тугу көрдүн иһиттин, олоҥхону көрдөҕүн биллэн турар. Истэн, тугу ордук биһирээтин, онно кыттааччылар төһө бэлэмнээн кэлбиттэрий? Там осына кыттааччылар диэн буоллахха да, быйылгы олоҥхо ыһыаҕар элбэх кыттааччы холобура тимир уустарынан эттэххэ тимир уустарынан эттэххэ быйыл хаһааҥҥытаар да элбэх кыттааччы кэлэн холобура бу алта уонча кэриҥэ именно уустар кэлэннэр кытта сылдьаллар олоҥхобутугар оннук же эмиэ элбэх кыттааччы кэлэн сылдьар уонна быйыл уратыта диэн биһиги оҕолорго эмиэ тэрийдибит олоҥхо ыһыаҕын күрэҕин Олоҥхо тиитин күрэҕин то есть. Олоҥхо түһүлгэтин тэрийдибит. Түһүлгэтин тэрийдибит аха оҕолорго. Сөп, отон Саха сиригэр оҕо саасыла онон хиттэрин биллэн Оҕо турар түһүлгэтэ да, оҕолорго. да, бу сен оҕолорго болҕомтону күүскэ уурдут. Биһиги Ил Дархаммыт быйыл биһиэхэ Саха сиригэр оҕо сылын биллэрбитин. Клара Романовна, эн ханаҕар олоҥхо олуктара туохха хатырый микрофону. Олоҥхо олуктара ити Ойуунускай Эппит 30 улахан статустаах олоҥхолорун чинчийэн көрдөххө, бастакы олугунан хайаан даҕаны аан дойду айыллыытын ырыталлар. Ону эрдэ оҕолорго билиһиннэрдэ хаһыйдаан тирэһинэй буолар диэн, онон сибээстээн биһи концепциябытыгар киирбит бу уолан баранар уулардаах, охтон баранар мастардаах диэн айылҕа саамай үрдүкү күүс, ону харыстыахтаахпыт, киһи айылҕа үрдүнэн буолбат диэн эмиэ биһиги тэрээһиммитигэр барыта киирбитэ, кыһын эмиэ элбэх тэрээһиннэри ыыппыппыт. Онон биһи бэлиэтээри гынабыт Амма диэн бу алта улуус нэһилиэнньэтин аһатан-сиэтэн олорор улахан водный бассейммыт, экологическай системабыт буолар диэн эппиппит ими норуокка тиийдэ быһалаах диэн эрэнэбит. Ити онтон буоллаҕына иһигэр киирдэххэ бу сиргэ баар дьон олоҕун олоҥхо текста хайаан да ырытар. Ону оҕолорго даҕаттан ырыттахха миэһин өйдүөхтэрин сөп. Онно барыта ырыа-тойук буолбатах, үрдээх элбэх духовнай постулаттар бааллар. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, махтанабыт ыалдьыттарбытыгар онтон үрүҥ тунах ыһыахтарынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Онтон биһиги күнү доҕоттор өссө даҕаны баарбыт. Чаас устата Амма ытык сириттэн бу биэриибитин биэрэбит. Кылгас угуйук ол кэннэ көрсүөхпүт ыраатымаҥ. Өссө төгүл үтүө астарынан күндү көрөөччүлэрбит, Амма ытык сириттэн биһиги быһа биэрибитин халгыытабыт, үүммүт күн ситиһиини аҕаллын диэн эһиэхэ этэбит. Онтон Олоҥхо ыһыаҕар хас да түһүлгэлэринэн олус элбэх тэрээһиннэр, күрэхтэр ыытылыннылар, ыытыллаллар даҕаны. Онтон биир эмиэ дьон сэҥээриитин ылбыт бу туой уонна мас чорооннор түһүлгэлэрэ буолар. Бу күрэх түмүктэнэн номнуо дьэ кыайыылаахтар билиннилэр. Бу үтүө сарда биһиги биэрэбитигэр ыалдьыттыыллар. Чороон Хүрбэ биир сүүйэ халыйааччыта Софья Попова, норуот маастара Афанасий Лопатин, итиэннэ үс дойду ытык киһитэ Чороон күрэҕин кыайыылааҕа Мичил Бурцев, иккис миэстэ Мария Захарова уонна үһүс миэстэ Владимир Егоров. Үтүө сарынан. Мичил кыайыгынан эҕэрдэлиибин уонна чороону оҥорбутун эн төһө өр буоллай? Минута саҥалааһыным армията билэмин ааҕуун ааҕалаабытым оттон күүскэ оҥорон барыым ол 2000 ыллартан аҕалынартан күүскэ үлэлээн барбытым. Бастакы аҕалаанымна станогум хугата чолорго иннинэн илиинэн наар саҕалаабытым. Иннинэн антон илиинэн оҥорорго илиинэн оһуордаан чотон остан илиинэн оһуорданар имбиир станога уонна илиинэн диэн оҥорутун технологията туһунан онтон кэнники установка төтөргү да сатыыртым станогуттан сатыыр булуом да үөрэннэҕим де онно станогунан станок кин туосанан илии оҥоһуттан ураты элбэх Форматыгар даҕаны оҥоһуутун технологията көстүүтүгэр игин даҕаны холобура биэриитэ улаҕатын буолар. Илиигэнэ тыыннаах оҥоһук буолан таххарча холобур. Дьон сыаналыырыгар даҕаны, дьон көрөргө даҕаны былыр-былыргаттан көстөр билиҥээҥи лондугаттан сүтэрбэккэ сылдьар. Форматыгар даҕаны, оҥоһуутугар даҕаны чорамбытан тыыннаах оҥоһук буолан тахха илии оҥоһуута. Ытык ыйыбынан онтон үөрэн турабын бу Улаханнык кыайыам дии санаабатаҕым дьиҥэр. Оттон миэстэҕэ олоруом диэн туох баар этэ, санаа бааллар этэ. Ити тэрээһин үчүгэй бата буолла бу сүбэ биир сүбэ үлэ туох тэрилтэ олох күүскэ ылан үлэлиирбит чорон тугар. Бу кэнники бу ыһыахтары тэрийиигэ, күрэхтэри тэрийиигэ кинилэр туохтара үрдүк таһымҥа ааһар. Урут буолла көннөрү наар быыстапка эгинчэ грамотанан түмүктэнэр эбит этэ. Иһин элбэхтик ыттыбыппыт. Урутуттан туох буолар миэстэтэ туох буолар этэ. Сэмэй оҕустук быыстапка тэрээһининэн баран наараны күрэхтэһэр этибит. Сөп, быйылгы дьэ олоҥхо ыһыаҕар төһө элбэх кыттааччы кытыннай бу түһүлгэҕэ? Атын бу түһүлгэҕэ билигин биһиэхэҕэ 24 киһи кытынна диэн ааҕан олоробут. Уопсайынан былаан быһыытынан дьигинэн кэлиэхтээх били бирисиинэнэн сорохтор эмиэ кыайан кэлбэтилэр. Онтон уопсайынан наһаа үчүгэйдик сүргэбит көтөҕүллэн бырааһынньык бырааһынньык курдук эрдэттэн хомунаммыт, сүрдээх тэрээһиннээхтик кэлэммит кытта сылдьабыт. Уонна туох бэйэбит былааммытынан оттон бырааһынньыкпыт бу күрэхпит табылынна диэн биһи сыаналыыбыт. Марияттан эһи эн Мирнэйтэн сылдьаҕын дии бу Мирнэй куораттан эһи диэки чороон устара төһө элбэхтэрий? Мирнеге аҕыйахтар диэххэ сөп, но мас кыһаан дьарыктанан эрээччилэри бааллар. Чороону уонна кытыйаны миэхэ иһитигэр үөрэниэхтэрин баҕалаахтар эмиэ элбэхтэр, билэ сатааччы элбэх. Бу Нина ханнык күрэхтэргэ кытта сылдьыбыккын эн? Якутия мастеровая, Хылынаайы буолар уонна олоҥхоһуохтарынан кэриэһэ дьоммут кыттабыт. Атын олох били мээнэ көрбөккүн дии бу кэрэ куо холобура маннык уһанарын аны дьахтар киһиэхэ хайдаҕый дьэ маһынан уһанар. Оттон мастер буолбакка любой киһи үлэтэ хаһан ыарахан, биир киһи күүһүттэн, уоҕуттан үлэлэр тахсаллар. Оҥоһугун туһунан баас кэпсээ. Оҥоһугум буоллаҕына ураһа оһуордаммыт уонахсыс үйэ чороонунан үтүгүллэн оҥоһуллубут чороон буолар. Ханнык маһынан оҥордун уонна дьэ ойууларын хуолтатын көрөөччүлэрбитигэр баһаалыста. Та эппитим курдук ураһа оһуордаах хатыҥ мас, мас буоллаҕына чороон хүрбэ биирис үйэлэрэ көмөлөөн аҕалбыт хатыҥнара буолар Подмосковьяттан. Олор ити улахан мастар аҕаланнар улахан чорооннор таҕыстылар. Тахсан эрэллэр. Өссө да тахсыахтара буолуо. Владимир, оттон дьэ Уус Алдан улууһуттан икки буолан дьэ кыайыылаах миэстэҕэ тигистигит. Эйигин дьэ ууска ким уһуйбутай? Миигин оскуола үөрэнэ сырыттахпына күтүөтүм норуот маастара Никифоров Александр Андреевич кини миигин дьэ ахсыс кылаастан быһа дьэ мастерскойга таһааран мастерской сытын-сымарын биллэрэн дьэ онно онтон хаҕаламмытым мин уһана. Бу билигин да баар, ону иллэ сылдьабын, ол оҥорбут чороону билигин бэйэм кытта. Чураантын ураты өссө ханнык оҥоһуктарынан оҥороҕун, оҥоһуктар оҥороҕун? Оттон мин атыҥҥа суох, наар бу туохха сылдьабын, биир туохха сылдьабын. Тимиргэ индиэн буота бу чорооҥҥо. Оттон уончалаах туохха Бүлүүгэ охсоҕо кытта сылдьыбытым бастакы туохха. Ол гынан баран онто бу иһин биир чорооммут хайдара өбүгэбит үгэһэ сайдыан наада. Таһыма хайдах да биһи кэлэр кэнчээри ыччаттарга хаалларар курдук гына үлэлии-хамныы сылдьабын. Афанасий, бу чороон оттон көлүөнтэн көлүөнэҕэ бэриллэр, биллэн турар биһиги сүдү уонна улахан суолталаах иһиппит буолар буоллаҕа дии. Маныаха дьэ туох ньымалар баалларый бу кини уһун үйэлээх буоларыгар? Бастатан туран, оттон бу Мичил Брусов сөпкө бэлиэтиир. Илиинэн оҥоһуллубут иһит хаһан баҕарар кини киһи илиитин сылааһа уонна бу хараҕынан көрөн оҥорбута биллэр. Кини эптин курдук ураты көстүүлээх тыыннаах буолар. Кини хамныыр киһи илиитинэн буочар курдук. Онтон станок кини буоллаҕына ити компьютер күнү курдук биир тэҥ сурааһын барыта олох тэҥ буолар ол гынан баран ойуута барыта илиинэн ойууланар диэн. Оннуттан илиинэн оҥоһуллубут буолан тыыннаҕын быһыытынан кини бу ыһыахха сиргэ-туомҥа мин саныахпар бэйэм чороон дьарыктанар буолан быһыытынан илиинэн оҥоһуллубут маастар чороона туттуллуохтаах диэхинибин ол сакральныйга киириэхтээх. Оттон кини булаана маассабаска киирэр онно иһин биир улахан уратылара суох. Оннуттан аныгы ийэ буоларын быһыытынан установка үлэлиэххэ наада диибин. Бастаан оччоҕуна эрэ элбиэҕэ. Ол гынан баран канон диэн баар. Биһини тут хайаан да тутуһуохтаахпыт. Ол иһин булаана бүгүн кытты Амма улууһугар кэлэн оҥхойор кытты маастардар үһүөн бары бу норуот маастардара. Оны төһөпкө билитиигит биһиэхэ кэрэ буолар аҕыйахтар. Мария туһунан эттэххэ булан кини аҕантас манна эрэ дьарыктаммат, маны таһынан кини Доваттыыра диэн хахалыы остуол оонньуутугар диэн барыта тэҥҥэ кытта сылдьар диэн хайхыаха наадалаах уонна оҕолору уһуйар. Владимир буллаҕына бэйэтэ эмиэ аҥардас манан эрэ дьарыктаммат, кини эмиэ оҕолору уһуйар, учуутал, анал художественнай үөрэхтээх. Мичил Брусов булана терминар оҕолору уһуйар, билигин художественный училище преподавателэ буолаллар. Оннуттан тоһоҕолоон эттэххэ, бу кэнники сайдарыгар биһиги бу чороон бүбүрүс үйэ кытта чугасыһаммыт билигин АНО диэн тэринэн турабыт, некоммерческая организация диэн. Онно чорооннор өрөспүүбүлүкэтин түмэммит, Софья Трофимовна ити Хиббекке сылтан саҕалаан барыларын түмэн, ыһыах аайы түһүлгэлээх онно ыҥыран маннык күрэхтэһиилэри тэрийтэриир буоллубут. Бастакы улахан күрэхтэһиибит Туймаада ыһыаҕар өрөспүүбүлүкэ 100 сылыгар 100 чороонноох киһини түһүлгэҕэ таһааран, тарааттатан, уонна онно эмиэ сүүрбэччэ чороонньут кэлэн кыттан, үөрэн-көтөн тарҕаспыппыт. Онтон хомойуох иһин маассатарбыт кырдьаҕастар, ону олорго кыттыбыттарбыттан билигин сорохтор бу суохтар. Ол гынан баран салхааччылар бааларыттан мин үөрэбин, холобура бу Мария курдук эдэрдэр уонна өссө даҕаны эдэрдэр эмиэ кинилик бааллар кыттан иһиэхтэрэ диэн уонна хаамай сөпкө билэтэн аастын билигин ити маастар-кылаастары ыыталыыбыт республикаҕа. Ол курдук холобура уонча республика үрдүнэн заявканан улуустарынан кэрийэ сылдьаммыт маастар-кылаастары ыыталаатыбыт диэн уонна уопсай ахсааммыт сэттэ тыһыынча оҕоҕо эдэр ыччакка нэһилиэнньэҕэ тиэрдибит диэн. Онон чорон холобура бурдук энтузиастар баалларын тухары баар буолуоҕа уонна баар буолуохтаах чороонноох эрэ буоллахпытына эбэтэр биһиги суруллубатах саха бэлиэтин тарҕатыахпыт диэн. Уонна ыһыахпыт чороон ыһыах иһин биир буолбат. Бу эйэ түмсүү иһитэ буолар диэн. Оннук ээ. Билигин дьон ордук ханнык чороон хакастыларый? Ити сакааска диэн эттэххинэ, дьон үксэ билигин биир атахтааҕы сакаастыы сатыыр. Кини буллаҕына илдьэ сылдьарга удобно уоннаттан аричча туох диэн бөҕө оҕусунна отто размердаах сакаастаһаллар. Үс атахтаах буллаҕына үлэтэ сүрдээх уонна илдьэ сылдьарга удобно үһү кини атаҕа адаарыйа сылдьар буолан холобура арахсыан сөптүүн уонна ити сөпкө ыйыттыгыт ханнык чороон диэн онно буллаҕына чорооннорбут икки көрүҥ арахсаллар үс атахтаах диэн уонна биир атахтаах диэн. Онтон бу ыһыахха туттуллар иһиттэрбит буоллаҕына алгыска игин диэҥҥэ уонна бу чороон айах диэн тархатарга игин биир атахтааҕынан оҥоһуллар туттуллар уонна кини размера оттоттон үрдүк буолар. Онтон ити түөлбэ уонна туох дьиэ киинэ уонна түбүрэнэн олорон биирдилээн киһи агриһитэ үс атахтаах буолар эбэтэр биир атахтаах буоллаҕына балхах диэн намыһах оннук Үс атахтаах иһиргэ турарга ордук үчүгэй табыгастаах диэн этэллэр дии. Аха бу турар чорооннор кэмэйдэрэ төһөнүй баһаамай улахаммыт? Эрэ Мария. Мария. Уһун аби уһунтан тахха. Иһигэр кииритэ уута кииритэ хүрбэ литрэттэн ордук киирэр. София Хыспапалаппына бастакытын бу чороон күрэһэ олоҥхоһыгар Маннык улахан киэҥ далааһыннаахтык. Үс дойдута киһитэ диэн биһиэхэ бу Мандар Уус бэйэтэ алгыстаабыт аат биэрбит конкурса буолар. Бу конкурс Туймаада ыһыаҕар 105 сылын туолуутугар тэриллибитэ ааманна. Ити билин этиллибитин курдук, онтон бу олоҥхо ыһыаҕар биһиги аан бастаан маннык тэрийэн киирдибит сөп. Ону бэһэ биһиэхэ хаамай олох үрдүк үөрүүбүт диэн өссө буолар. Ил Дархан кэлэн биһи павильоммутугар кэлэн ыалдьыттаан барда, көрдө-иһиттэ, балаһыанньабытын иһиттэ. Онно биһиги туруорустубут сылтан сыл Олоҥхо ыһыаҕар бу конкурсу киллэриэххэ наада диэммит туруорустубут. Инньэ гынан олох үргэбит көтөҕүллэн турар. Бу ыһыллар тухары үлэлээбит үлэбит дьэ туора түмүктээх буолла диэммит үөрэн турабыт. Аны чоҕуна эһиил Нюрнгрига эмиэ көрүөхпүтүн сөп. Эмиэ көрөх. Диэн этэр кыахтаахпыт да. Сөп, махтанабыт, үстүгүл кыайыгынан эҕэрдэлиибит. Бу курдук оттон саха биир маанылаах иһитин ити курдук дьоҥҥо сэргэҕэ үөрэтэ, такайа тураргытыгар, онуттан эмиэ маннык курдук киэҥ далааһыннаах тэрээһиннэр ыытыллыннылар инникитин диэн этиэхпин онно баҕарабын. Аты күндү көрөөччүлэрбит олоҥхо ыһыаҕар оһуохай түһүлгэтэ биллэн турар эмиэ биир сүрүн сэргэх уонна хаамай уһун дьэ этэргэ дылы ким баҕалаах кэлэн оһуохайдыыр түһүлгэтэ буолар. Оһуохайы оройуттан тутан, тоҥолохтон ылсыһан бу саха үҥкүүтүн күн эргииринэн эргийэр үтүө түһүлгэҕэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта ону көрүөххэйиҥ. Олоҥхо саха омугун тылынан айымньытын кылаан чыпчаала, саха норуотун историята, кэрэҕэ, сырдыкка тардыһыыта барыта тырыллан көрдөрүллэр. Бастыҥтан бастыҥ олоҥхоһуттара Муона чараҥар мустан олоҥхо түһүлгэтигэр күнүстэри-түүннэри олоҥхо тохтоло суох ыытыллыаҕа. Олортон биирдэстэрэ Уус Алдантан кэлбит эдэр эрчимнээх Кондратий Герасимов. Олоҥхо алыптаах эйгэтигэр буллаҕына бэйэм бу хаҥардыы үктэнэн сылдьабын. Былырыын эрэ буллаҕына ылсаммын эһэм олоҥхотун үөрэтэ сылдьабын. Уонна буллаҕына бэйэм эрдэ кыттыбыт күрэхтэрим диэн бу ыйыттаххытына арай туохха кыттыбытым. Муҥха олоҥхотугар былырыын кытта сылдьыбытым. Олоҥхолору ымпыгар-чымпыгар тиийэ бэлэмнэнэн кэллилэр Бүлүү бөлөхтөр, Илин эҥэрдэр, киин улуустар, ону таһынан хоту улуустар толорооччулара. Саарбаҕа саһыараҥҥыт саататан үөскэппиккит, килбиэннээх халлаантан киртийиэ диэҥҥит, киискэ кистээҥҥит, кичийэн ииппиккит. Кытаанах кирсиһии буолара саарбаҕа суох. Эрдэ олоҥхоһуттар аҕыйах мүнүүтэ этэр эбит буоллахтарына, кэнники сылларга үстүү-түөртүү чаас этээччилэр биллэ-көстө элбээтилэр. Ыччат олоҥхоһуттар элбээтилэр, онон быйылгы олоҥхо ыһыаҕар биһиги элбэх ыччат дьон кэлиэ диэммит кэтэһэбит. Аны чинчийээччилэр, олоҥхону чинчийээччилэр, үөрэтээччилэр элбээннэр билигин кинилэр дьүүллүүр сүбэҕэ барыта кинилэр үксэ үлэлиэхтэрэ. Уонна уһуйааччылар, уһуйааччыларбыт элбээтилэр, биһиэхэ эдэр ыччат оҕолорбут уһуйааччы буоланнар кыра олоҥхоһуттары дьэ оскуола, детсад саастаахтары уһуйаллар. Кыттааччылары саастарынан түөрт түһүлгэнэн арааран, саха тыынын илдьэ сылдьар идэлээх чинчийээччилэр, уһуйааччылар кыахтарын таһымын сыаналыахтара. Олоҥхото туох ханна билиннэ аан дойдуна анаарыы буолар. Үөһэ үс дойдуга үөһэ орто аллара дойдуга арааран үс дойду айыллыытын туһунан кэпсэнэр. Бары олоҥхолорго барытыгар дьиҥэ баар. Ону олоҥхоһут таланыттан көрөн кини ити тугу наһаа араастаан хоһуйар, ыллыыр. Ону бары туох даҕаны аҥаттан аҥа сир курдук былыргы дьоннор олус кэрэхсээн истэллэр. Холобура, аал лук маһы хоһуйуу олох ураты. Олоҥхо норуот үйэлэр тухары айбыт дириҥ философиялаах эпическэй айымньыта. Олоҥхоһуттар чахчы былыр-былыргыттан ыллаан-туойан, сэргэхситэн, кэрэхсэтэн кэлбит ураты талааннаах дьон буоллахтара. Олоҥхо ыһыаҕын сүрүн түһүлгэтэ бу күннэр Күн доҕоттор, бу курдук дьэ кырыымпа тыаһа истиэххэ биллэн турар астык. Дьиэ онутун бэҕэһээ бу манна 120 кырыымпа оонньонон дьэ дьон сэҥээриитин ылла. Бу түһэ Сардыкыл саха төрүт дорҕоон халыйааччыта, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Анна Томская ыалдьыттар үтүө сырынан. Мин төрөөбүт дойдубуттан Амматтан барыгытын уруйдуубун, айхаллыыбын. Наачы, 120 бу Амма улууһун олохтоохторо кырыымпалаатылар. Оннук 111 киһи 14 нэһилиэктэн. Бу улахан үлэ түмүгэ буолар. Василий Алексеевич Неустроев биир сука биллэр, баян бааскайан билэр киһибит билин кырыымпаны ылсан, хас өрөбүллэрин аайы күһүнүн, кыһынын, сааһын икки сылы быһа нэһилиэктэри кэрийэн үстэн 16 киһиэхэ тиийэ оонньоотулар биирдии нэһилиэккэ. Алта аастарыттан хеттуоннарын ааспыт дьоҥҥо диэри бэҕэһээ оонньоотулар араас эйгэҕэ үлэлии сылдьар араас идэлээх дьоннор оонньоотулар. Саха матыыптарын Үстүүн Нохсоороп ыллаан хаалларбыт матыыптарын Виктория Георгиевна Григорьева нотаҕа түһэрбитинэн биһиги бу Аммалар толордубут уонна Кыл саха бөлөҕүн кэлэн кыттыыны ыллылар арыллыыга. Дьэ, уонна бу кырыымпалары барытын эмиэ дьэ оҥордугут. Оннук аха. Кимнээх оҥордулар? Бу 111 киһиэхэ кырыымпаттан биллэн турар Руслан Габышев бу кыл струналаах кылыһах кырыымпаны сөргүппүт киһибит буолар. Кини инструменнара уонна ону таһынан Андрей Осипов, Нам улууһун маастара Аммаҕа эмиэ билигин олус үчүгэйдик үлэлии сылдьар бу бөлөххө биэһинчэ бырыһынан оҥорбут маастарбыт буолар Семен Неустроев диэн Алтантан сылдьар. Ону таһынан Айаал Белолюбскай диэн эдэр уол олус үчүгэйдик үлэлии сылдьар. Тимофей Фырков, Николай Платонов уонна Валерий Кириллин диэн эмиэ маастардар үлэлээннэр Болоҥхо ыһыаҕар элбэх үлэни ыыта сылдьаллар. Сөҕөбүт эрэ диэххэ наада буолар. Онтон иккис төгүлүн эмиэ кырыымпа күрэҕэ буолбута. Эһиил эмиэ буолара буолуо диэн биһиги сирдээҕин эрэнэбит. Онно эһиэхэ махтанабыт күнү доҕоттор. Онтон Амма улууһун Эмис нэһилиэгин олохтооҕо Уйбаан Наумов биһиги бу итэҕэлбит уонна төрөппүт сүппэтин туһугар кини күүскэ үлэлиир. Үтүө сүдү киһи туһунан Николай Федоров сюжетыгар көрүҥ. Эмис нэһилиэгин биир ытык кырдьаҕаһа алгысчыт Уйбаан Уйбаанабыс Наумов дэриэбинэ сайдарыгар сүҥкэн кылаатын киллэрсибит, үүнэн иһэр ыччат холобур оҥостор киһитэ буолар. Бу дойдуга Уйбаан Михайлович Чулбук диэн оҕонньорго иитиллэн, сайылыкка сүүрэн-көтөн, Күлүкэчээн хонуу уутугар сөтүөлээн чалбааттанан киһи буолан улааттаҕа. Саха омугун төрүт култуурата, итэҕэлэ умнуллубакка, симэлийбэккэ сайда турарыгар ис сүрэҕиттэн ыалдьар. Биһи алгыспыт оттон биһи итэҕэлбититтэн тутулуктаах үөһээҥҥи сүдү үрүҥ күүстэртэн кэлэр алгыстары түһэрэр, олорго алгыс таһаарар, сиргэ-дойдуга уйгуну-байаны оҥорор аҕалар дьоннор бааллар, алгыстаах дьоннор билигин өссө элбээтилэр. Уонна хас биирдии киһи бэйэтин бэйэтэ да алхана сылдьыахтаах уонна табаарыстарын игин билим боростуой бэйэн тылгынан алгыс ырыттаххына киһин күүһэ, уҥуоҕа, туга кута-сүрэ күүһүрэр. Уйбаан Уйбаанабыс училищены бүтэрэн баран Бүлүүгэ, Дьокуускайга үлэлээн 15 сыллааҕыта төрүт дойдутугар төннөн, билигин манна олохсуйан олорор. Эмис ытык кырдьаҕастарын түмсүүлэрин салайааччытынан ананан, алта сыл устата үлэлээн нэһилиэк сайдарыгар үгүс үлэ ыытыллыбыта. Күннүк Урастырап уһаайбата Олоҥхо дьиэтэ оҥоһуулара уларыйыылара ол кэмҥэ өрө көтөҕүллүүлээхтик ыытыллан күн бүгүн үлэлии-хамсыы тураллар. Онон уосуйанан алгыһынан сахалар саха барыта сылдьыахтаах Уонна итэҕэлбит биһиэнэ алдьархай киэнэ. Оччотооҕу Кондолов аҕалаабыта, оччотооҕу Тэрис айыы үөрэҕэ диэн, кут-сүт үөрэҕэ диэн, Павлов диэн ити барыта биһи итэҕэлбит барытын туга маннык ис хоһооно. Ону буоллаҕына бастаан ата бу бу барыта биһи итэҕэлбит диэн туохтууллар ол ити барыта холбонноҕуна, барыта бииргэ туристаада итэҕэл дьэ биирдэ тахсар. Итэҕэллээх, бэйэтигэр эрэллээх өбүгэ саҕаттан кэлбит дьарык ситимин быспакка, бэйэтин историятын билэр омук тирэхтээҕин, кэскиллээҕин Уйбаан Уйбаанабыс чопчу билэр. Алгыс, оһуохай, олоҥхо, саха фольклорун төрдө. Сылга биирдэ эрэ буолбакка, куруутун алгыстана, оһуохайдыы, олоҥхолуу сылдьыҥ диэн Уйбаан Уйбаанабыс Наумов бар дьонугар санаатын тиэрдэр. Николай Федоров, Сергей Васильев, Амма. Дьөһөгөй оҕотун маанылаах симэҕэ күрэх эмиэ дьон сэҥээриитин ылан, ураты уонна астык хамсааһын диэн бэлиэтиэххэ наада буолара. Бу түһэстэрдэ биһиэхэ ыалдьыттыыр дьүүллүүр сүбэ председателэ уонна бу Саха түмэлин Ярославскай аатынан кыраайы үөрэтэр түмэл үлэһитэ Татьяна Старостина үтүө сарынан. Үтүө сардан. Дьэ ханнык улуустар толору ат симэҕин көрдөрдүлэрий? Уопсайынан бу күрэххэ быйылгы бу Амма Олоҥхо ыһыаҕын күрэҕэр аҕыс улуус кытынна. Аҕыс улуустан кыттыбытыттан 14 кыттыылаах баар этэ күрэстэһээччи. Ол олор истэригэр түөрт Туох барыта толору ат симэни ат симэхтээх кэлбит түөт күрэхтэһээччи бар этэ. Олор буоллаҕына аттарын симэҕин бу балаһыанньа быһыытынан бу күрэхтэһиигэ биллэриллибит балаһыанньа быһыытынан ыҥыыр киирэр. Чаппараах, кычым, лэпсэ, бото, кыһыаччы, кымньыы уонна туох холун быата эҥинэ сулара, үүнэ, тэһиинэ, көнтөһө барыта киирэр. Бу барыта баар буолуохтаах акка ирдэбил быһыытынан. Ол ону буоллаҕына бу түөт түөт кыттааччы оннук оҥорон кэлбит этэ. Олор ол истэригэр биллэн турар араас бар, араас таһымнаах үлэлэр. Олох үчүгэйдэр бааллар, өссө дааны хитэриллэр үлэлэр эмиэ бааллар. Онтон хорохтор буоллаҕына хитэтэ хуохтар эмиэ бааллар этэ. Ситэтэ хуох диэн буоллаҕына ол аата үксүн маннык көстүү баар бу маннык ат симэҕэр аха ити үксүн дьахтар тигэр буола иистэнэр чаппараах кычым маастардарбыт биһи элбэхтэр инньэ гынан чаппараах кычым лэпсэ оҥороллор, онтон былаана били ыҥыырдарыгар кэлэн иҥнэн хаалаллар. Эр дьоннор үлэлиэхтэрин, кыттыһыахтарын наада бу манна. Эр дьон кыттыһан ыҥыыр оҥорон, ыҥыырдары оҥорон бу оччоҕуна оччоҕуна ситэри таккыа буоллаҕа дебат да барыта үүнэ, тэһиинэ, көнтөһө барыта таккан кэлиэтэ. Холун холун быата эмиэ таккыата оччоҕуна бу араас көрүҥнэр материал туттуута эмиэ көстөр оччоҕуна. Маннык диэн ыйыты бар. Холобур кэргэн кэпсэтэ барарыгар уол атын хайдах киэргэтиэхтээҕий, симиэхтээҕий? Отон кини баара толору. Отон ити эппитим курдук буолар аха. Оннук курдук буолар. Сөп. Ханнык улус кэннин ордук маннык эн бэйэн бэлиэтии көрдүн? Оттон бу бу Амма улууһа элбэх Амма улууһугар элбэх нэһилиэк туран бу туруулаһан кыттыбыта үөрдэр диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ бу Амма улууһуттан ити бу Амма нэһилиэгэ бэйэтэ Эмис нэһилиэгэ Абаҕа Абаҕа нэһилиэгиттэн төрүттээх кыттааччы баар этэ. Соморсун нэһилиэгиттэн бааллар этэ уонна Мээндигэттэн. Бу аҥаардас бу биэс кыттааччыны ааттаатым дии Амма бу улууһун тэрийэр хиртэн биэс кыттааччы киирбитэ үөрдэр. Тоҕо диэтэххинэ бу дьон төһө баҕалааҕын көрдөрөр уонна бу балар кинилэр өссө кыттар кыахтаахтарын атын эрэ бу быйылгы эрэ олоҥхо ыһыаҕа буолбат буоллаҕа дии уонна бу эрэ ыһыах буолбат атын иһитэргэ эмиэ ыһыах баар дии инньэ гынан ол ыһыахтарга оччоҕуна бу мантан бу ыһыала ити биэс кыттааччы Амматтан кэнники өссө хитэрэн буһаран хатаран өссө үөрэнэн бараннар өссө кыттыахтарын сөбөбүт инньэ гынан бу олус үөрдэр Дьэ үчүгэй. Отон ото бу холбур атын да ыһыахтарга көрөбүт дии. Ордук манык чаппарааҕы хото тутталлар. Онтон дьэ бу холбура тэрээһин кэнниттэн дьэ толору биһиги химэммит дьөһөгөйү көрүөхпүт туу диэммит атахайдара элбиэхтэрэ ду диэн маннык хадыра Элбээн иһэллэр. Былырыын Туймаада ыһыаҕыыр эмиэ бу маннык дьөһөгөй оҕотун эмиэ мааны химэҕэ диэн буолбута. Ол ол онно уонна Олоҥхо ыһыаҕар Өймөкөөҥҥө эмиэ буолан ааспыта. Онно Өймөкөөн киинигэр кыттааччыта аҕыйах оҕус этэ. Это ырааҕа да бэрт буолан, онтон Туймаада ыһыаҕар иһин балай эмиэ эмиэ бааллар этэ. Быйыл эмиэ Туймаада ыһыаҕар ол күрэх буолаары турар. Инньэ гынан онно кэлэн эмиэ оттон бу буолар эмиэ кытталлар буолар. Инньэ гынан ылтаһылаайы кыттааччы элбээн иһин. Дьэ үчүгэй. Эйиэхэ махтанабын. Онтон бу тэрээһин өссө даҕаны киэҥ далааһыннаахтык инникитин ытыллыаҕа диэн этэбит. Онтон түмүгү бүгүн биллэрэллэр дии. Түмүгү бүгүн биллэрэллэр. Ханнык улуус симэхтээх ата кыайбытын дьонно билиэхпит. Дьэ. Ото күндү доҕоттор, үгүс ыччаты олоҥхоҕо уһуйбут Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгиттэн төрүттээх Анисия Сафронова буолар. Кини бу Оллоон фольклорнай оҕо бөлөҕүн саха сүдү айымньытын кыайа-хото толороллор. Бу туһунан устууну көрүҥ. Олоҥхону үйэтитиигэ, үөрэтиигэ уонна тарҕатыыга сыратын ууран туран үлэлээбит бастыҥ уһуйааччы, Оллон оҕо көрдөрүүлээх фольклорнай бөлөҕүн төрүттээччи, Бөтүҥ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын култууратын уонна үөрэҕириитин туйгуна Анисия Даниловна Софронова сырдык аатын, үлэлээн ааспыт айымньылаах үлэтин күн бүгүн үөрэппит оҕолоро салгыыллар. Оҕолору маннык үмүрүтэн, уоскутун үмүрүччү туттаҥҥытыллаан диэн наар этэртэһэм. Мин ону билэм. Это мин киниэхэ үөрэннэҕим диэ бэйэм. Икки сыл иин икки сыл үөрэнэн турадаахпын алтыс, сэттис кылааска үөрэнэ сылдьаммын киниэхэ уһуйуллубутум. Ону кини буоллаҕына ыллыыргар олох маннык үмүрүтэн ыллаа, уоскун хайаан ыллаа диэн ону ол барыта олох харахпар баар диэбит курдук. Онно кини олох хайаан даҕаны олоҥхо ис хоһоонун барытын оҕолорго биһиэхэ кэпсиир этэ. Барытын олох маннык харахпар, прям харахпар көрүөхпэр дылы кэпсиир этэ. Анисия Даниловна үчүгэй баайдык маннык чопчу олох наһаа үчүгэй быһааран биэрэр этэ ол иһин олоҥхо түргэн баайдык киирэр этэ диэн уруһуйдаан эбэтэр олох үчүгэй баайдык маннык кэпсээн быһааран биэрэр этэ. Быйылгы ыһыахха миитэн уопсайа 15 оҕо кыттаары сылдьар. 11 соҕотохтунан кытталлар уонна икки бөлөхтөөхпүн. Анисия Даниловна Хүрбэттэн тахса сыл араас көлүөнэ ыччаты олоҥхо эйгэтигэр уһуйан, фольклорнай бөлөҕө өрөспүүбүлүкэҕэ үгүс ситиһиилэнэн, көрдөрүүлээх ансаамбыл аатын ылары ситиспитэ. Олоҥхо уус-уран тылын-өһүн, олоҥхо ырыатын-тойугун эдэр гынан тиэппит киһи диэн өйдөөх санаалаах этэ. Инньэ гынан кини ол фестивальга мэлдьи оҕолорун илдьэ кэлэн кыттыһар этэ. Онно биһиги буоллаҕына олоҥхону олохсуйбут ньыманан толорууну сүрүн сорук быһыытынан туруорбуппут. Бу бөтүҥнэр кинини умнубаттар, аныыллар уонна бу олоҥхо ыһыаҕын эбээстээн памятник туруорбуттара туох да сүрдээх үчүгэй. Олоҥхону уһуйааччыга мин аныахпар республикаҕа маҥнайгы памятник буолар диэн саныыбын. Билигин да кини салайбыт фольклорнай бөлөҕүгэр кэнчээри ыччат сөбүлээн дьарыктанар. Оҕолор олоҥхо ыһыаҕар бука бары күөн күрэскэ кыттаары олус долгуйа сылдьаллар. Мин дьарыктаммытым сэттэ сыл буолла, иккис класстан дьарыктан хаалаабытым. Анисия Даниловна иккис класстан до седьмого, шестого класс үөрэммитим. Мин аан бастаан киирэн бараммын олоҥхо диэн билбитим. Онно чабырҕаҕынан, норуот ырыатынан, үгэнэн игин барытынан дьарыктанан хаалаабытым. А так самый билбитим диэн олоҥхо. Кини миин олоҥхону дьарыктаабыт. Бэйэтэ учуутал быһыытынан наһаа үчүгэй сымнаҕас баҕайыта үөрэтэригин били оҕолорго хайдах подход буларгын бэйэтэ билэр этэ. Билиһин үчүгэй баайыта. Сразу үөрэммитим олоҥхолуурга. Анисия Софронова сырдык аатын үйэтитэн биир дойдулаахтара Бөтүҥнэр үлэлээн ааспыт оскуолатын тиэргэнигэр пааматынньык уонна балаҕан мөссүөннээх сайыҥҥы сыананы үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Субу курдук олоҥхону өрө туппут бастыҥ уһуйааччыга анаммыт маҥнайгы пааматынньык баар буолла. Лия Яковлева, Айсен Семенов, Амма. Сахабыт сиригэр оҕо саас сыла күнү доҕоттор олоҥхо ыһыаҕар оҕолорго ордук болҕомтону уурдулар быйыл. Манна дьолу оҕолор олоҥхолууларын көрөн киһи биллэн турар олус үөрэр уонна оҕо түһүлгэтэ эмиэ баар. Итиэннэ бу манна үгүс оҕолор, ыччаттар хахалы таҥна сылдьалларын көрүөххэ биллэн турар астык. Амма чэчирин туһунан бу ансамбл туһунан биһиги кэпсэтэбит бу түһэ биһиэхэ Матааҕа оҕо имитин дьиэтин уусуран халайааччыта Анна Матвеева ыалдьыттыылар уонна бу оҕо имитин дьиэтин иитиллээччилэрэ Нелли Захарованы Сандал Васильев ыалдьыттылар үтүө сырынан. Үтүө сырдана. Дьэ, эһиги бүгүн испиктээкил көрдөрөөрү сылдьаҕыт. Онуттан туох спектакль туһунан баһаалыста. Чөтү күннэн буолуохтун биһиги бу Амма Чычыран саамбыл бүгүн Харама Боотур уонна Амма Ко диэн остуоруйа олоҥхо көрдөрөр ыһыччабыт. Бу ааптарынан буолар Илья Владимирович Семенов Ураны уола биһи бэйэбит көрдөһөммүт үчүгэй баҕайы оҕолорго оҕолорго аналлаах спектакль хоруйда. Онуттан бу быһылы быһа түллээтибит. Биһиэхэ манна бэйэбит коллективпыт коллективпыт уонна ансаамбыл үлэһиттэрэ эбии үрэхтэһэн педагогтара төрөппүттэр күүс-көмө буоллулар. Онно оҕолор сылы быһа сүрбаайтык ала ис сүрэхтэн долгуйан тураннар дьэ дьарыктананнар дьэ бүгүн сүрэхтээрибит олус долгуйа сылдьабыт диэххэ. Онон бу амбай айылҕатын харыстааһын буолар былаҕа дибат да ытык сирдэрбитин харыстаан диэн ис хоһооно Харама Боотур уонна Амма Куонну бу уол уол уобараһа буллаҕына кини спектакльгэ буллаҕына Харама Боотур буолан хаалар онтон кыыс буоллаҕына өрүс буолан хаалар онон бу оҕолорбун аҕалтаатым оҕолорум билим кэпсиир. Сиэхтэрэ сиэхтэрэ. Спектакльга чопчу киирэхпитин нигер дьэ бу оҕо имитин дьиэтин туһунан баҕаласта кэпсэтэ элбэх итиллээччи эһиэхэ дьэ уһуйуллары итилэри. Та биһиэхэ буоллаҕына бу Ольга Иванова биһи ансамблын оҕон сыллаахха тэрийэн хаҕалаабыт буоллаҕына күн бүгүн ыл биһи үлэлии хамсыы сылдьабыт. Оҕолор сүрдээх элбэхтэр, тан элбэхтэр сүрдээҕин сөбүлээн сылдьаллар диэххэ манна биһи бэйэбит ансамблбытыгар фольклор, үҥкүү буоллун, ырыа буоллун барыта баар. Онон биһи бу Ольга Петровна үлэтин салхааммыт кини кини ырыалары тойуктара барыта ырыанан онно үҥкүүнэн дьүһүйэллэр эптэ холобура ырыа бара турдаҕына үҥкүү бара турар буолар хас биирдии ырыата кыталыктар буоллун уйгулааны буоллун кыыс амма буоллун Оленегор сээдьэтэ буоллун онно ырыаһыттардаах үҥкүүһүттэрдээх онон булан сүрдээх интэриэһинэй үчүгэй ис хоһоонноох хас биирдии туга ырыатын күүтэ онон булан биһи традициябытын историябытын халкыах тустаах балахпыт дии. Онно тоҕолор оҕолор уонна тоҕолор манна үрдээҕин асынан сылдьаллар диэххэ. Онно курдук. Ата бүгүҥҥү спектакль туһунан киирэр буоллахха, Нелли тута көрөөт, Амма кыыс Амма нээн оонньуур буолуохтааххын дии. Үрдээх үчүгэй таҥастаах аптаах диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Төһө дьэ бэлэмнэнигитий уонна оруолун туһунан кылгас кэпсээ. Үтүө сырынан буолуохтун. Мин аатым Захарова Нелли. Биһи олоҥхо история көрдөрөр дьабыт. Харама Баатыр уонна Аммако. Эн Аммаконы оонньуубун. Хайыырын Аммако спектакльге Аммако айылҕаны уһуннарар, айылҕаны киэргитэр. Абааһылар кэлэн дойдубутун тэпсиэхтэрин баҕараллар. Но мин убайбынан Ону утары алаһаҕат дьэ. Охсуһаҕат дьэ сырдык ыраас көмүскүүгүт дьэ. Аха. Сандал эн буллаҕын олох бухатыыр эмиэ дьэ үтүө дьоруой буолар буллаҕын дии. Бас микрофону биэрин келле. Үтүө сарсыарданан өрөспүүбүлүкэтээҕи олоҥхо ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Мин Васильев Сандал диэммин. Харама Боотур уонна Амако диэн олоҥхоҕо мин Харама Боотур оруолун толоробун. Ханнык хас класска үөрэнэҕиний? Тохсус класска. Тохсус класска. Бастакы онньугун да эбэтэр бу иннинэ эмиэ бу маннык дьэ спектакльлэргэ, остуоруйаларга онньообутун дуу? Онньоотум мен, элбэхтик онньоотум. Ээ, очоҕуна лоопуттаах булар буллаан дии. Төһө элбэх буолан онньугутуй бу спектакльга остуоруйаҕа? Биһанчака уһулаата. Аа, бары олох баҕаран туран. Нелли, кыыс Амма хайдаҕый? Кыыс Амма кыраһыбай баҕайы өрүс курдук. Кини ыраас дии. Уоннаттан элбэх хоһооҥҥо хоһуллар, ырыаҕа ылланар буолар былаҕа дии. Бары республика олохтоохторо бары билэр буолуохтааххыт. Биһигиттэн эмиэ биир ытыктыыр туохпут буолар былаҕа дии эбэбит. Анна, оттон дьэ төһө элбэх, а то биһинчэ оҕо кыттар спектакльга диэн эттибит. Онтон атын билэргит, ситиһилэргит элбэх буллахтара дии. Хатта биһиги буллаҕына быйыл Сиресскэ проекка кытынныбыт театр имени Щукина, онно Сиресскэ проекка кыттаммыт бу республикаттан икки икки театр киирдэ. Онно биһиги базовый уровеньҥа барбыт сап. Онуттан этэҥҥэ буоллаҕына биһи Москваҕа барыахпыт. Ити проегы бартын этаптар бартын аастыбыт Сиресскэ проекка конкурска. Онон Москваҕа баран чөббаатыгы мен мандык спектакльлэрбитин көрдөрөр киһи чөббай буолуота холобура былырыын буоллаҕына Возвращение белого оленя 130 оҕо кыттыылаах эмиэ музыкальный спектакль турбута. Онон баланыттан Ольга Петровна бу сүүс сааһыгар олоҕуран олоҕуран чөббайдык биһиги маннык театрын буолуохпутун баҕарабыт. Театр театр буолаарабыт утумнаахтык үлэлиибит ол иһин бу онно тиийиэхпитин баҕараммыт бу сылтан сылайа саҥаттан саҥа маннык спектакльлэри холобура токуйдуу сылдьабыт. Эһиил буоллаҕына кыайыы аҕыһын сыла. Онон да Ольга Петровна кини военно-патриотическай ырыалардаах. Аха, ол онно онно олоҕороммут эмиэ дьэ тугура эмиэ токуйдаан таһаарыахпыт диэммит эрэллээхпит. Ата ыһыах туһунан дьэ ыһыахпыт иккис күнэ. Эн бэйэн үлэ быыһыгар кэрийдин, көрдүн, олоҥхону иһиттин. Атын дуо? Онно тугу ордук биһиги көрдүм бу ыһыахха? Оттон Барытын көрдөхпүт дьыбат да бу аҥардас бу открытиебыт бу наһаа үчүгэй олох баайыс хоһоонноох элбэх баҕайы киһи кыттыбыт бу циркалар кэлэннэр киэргэппиттэрэ биһи бэйэбит бу дойдубут хайдахтаах курдук үчүгэй баайдык бу бэриннээхтик үллээбит үллээбитин биһи үрдээҕин астынныбыт диэххэ олох элбэх элбэх киһи кэлбит диэххэ уонна бу кырыымпаһыттар сүүс кырыымпаһыттар мин наһаа сүрдэр холобура бэйэбит бэйэм эмиэ оонньоон холонон көрбүтүм онон былыр кырыымпаһыттары олус сэргээтим диэххэ. Уонна да биирдиилээн бу оҕолор олоҥхоһуттар эмиэ маннык сылтан сыл аайы биһиэхэ бу бэйэбит дойдубутугар олоҥхоһуттар да буолар, уустар да буолар элбии турдуннар диэххэ. Бу маннык ыһыахтар буолалар олус биһиэхэ олус үчүгэй диэххэ буоллаҕа дии били талааннаах дьоннор тахсан иһэллэр, холобура кистэнэн сытар талааннар көстөн иһэллэр диэххэ. Ол иһин уонна ти быыстапка, атыы-кутуу үрдээх элбэх киһи үрдээҕин астынар диэххэ. Киһи барыта сахалытаннан кэлбитэ. Хас биирдии дьиэ кэргэн, хас биирдии кыракый оҕо сахалыы таннан кэлбитэ наһаа үчүгэй көрөргө астыгын. Бары олбоххо олороллоро, бары дьэ хэлээпэлэригэр, суумкаларыгар тиийэ. Оннук киэргэллэригэр тиийэ. Оннуттан чахчы көрөн киһи биллэн турар хараҕамныыр, үөрэр. Махтал эһиэхэ. Онно сахабыт историята сайдар була манна. Маннык тэрээһиннэр буолаллар олус үчүгэй. Биһи бэйэбит норуоппут маннык сайдар буоллаҕа дии. Оҕолор кытаатын эһиэхэ ситиһиини баҕарабын, чөбөтүк онньоорун, онтон бары үтүөнү баҕарабын ыһыаҕынан. Махтал. Күнү көрөөччүлэрбит, Олоҥхо ыһыаҕа Амма ытык сиригэр бу иккис күнэ саҥа күн биэриибит дьэ Муона Чараҥа ытык сириттэн таҕыста. Эһиэхэ мин баҕарабын үүммүт күн ситиһиини аҕаллын, ыһыах күнүнэн уонна үрүҥ тунах ыһыахтарынан. Аны дьэ Азия оҕолорун арыллыыта, онтон Туймаада ыһыаҕа, онно дьэ үс хатыҥҥа бары күн доҕоттор сахалыы таҥнан тиэргитин умнумаҥ, ыһыах ыһар үтүө түһүлгэбит. Онтон олоҥхо ыһыаҕар сылдьыбатах булаххына аҕатын түөрүмэн биһиэхэ барытын кэпсиибит уонна көрдөрөбүт. Этэҥҥэ буолун аныгы сипиир көрсүөххэ диэри ситиһиилээх күнү.